Betul Pak Buzi, memang ketika saya sendiri ya, kalau minum es gitu, itu memang betul, serasa langsung ada hadir lendir ya. Iya. Begitu Jadi ketika goreng-gorengan tuh Pak. dia kan Oh, kalau apa es itu dia mendinginkan. Sesuatu yang dingin itu melemahkan fungsi-fungsi organ, kerja organ. Contoh, kita bekerja kayak gini, betul. ini kan energi. Terus kita masukkan tangan kita ke es, terus kita gerakan kayak gini berat. Iya. Padahal tadinya tidak. Nggak ada yang berubah kecuali sesudah masuk ke dalam air es. Betul. Kenapa? Dia membekukan semuanya. Sama, air dingin itu, sifat dingin itu menyerap energi. Berarti Pak Puji, kalau saja lendir itu hadir di tenggorokan kita dan menjadi faktor predisposisi atau faktor penyebab terjadinya batu, dan kalau saja itu ditanggulangi dengan pendekatan holistik, itu segera akan musnah itu lendirnya ya Pak ya. Ya, makanya lendir itu akan muncul, itu ada dua faktor. Betul. Apakah itu patogen? Patogen berarti sesuatu yang masuk atau sesuatu yang masuk dari luar masuk ke dalam, bisa makanan, bisa cuaca, angin masuk ke dalam lewat kulit atau yang dimakan. Ini namanya patogen. Jadi lendir yang terbentuk karena sesuatu yang masuk. Terus ada yang defisiensi menghadirkan kelembapan, yang menghadirkan lendir. Berarti persoalannya tubuhnya yang terlalu dingin sehingga tidak mampu menguraikan makanan yang masuk di dalam diubah menjadi cairan. Ya kan? Iya. Sebelum diserap oleh usus kan? Iya. Nah, cairan itu harus didistribusikan. Artinya diserap dan didistribusikan. Nah, pendistribusian itu membutuhkan sifat panas hangat. Itu yang namanya energi. Kita bicara energi. Nah, kalau kita energinya lemah, kemampuan distribusi menjadi lambat. Ketika lambat, cairan tertumpuk dong di usus. Betul. Nah, cairan ini akan membentuk dahak lembab. Itu yang nanti kalau ke bawah di dia naik cairan ke paru kan ada juga yang melembabkan paru. Nah, kalau dia suasananya lembab, cairan itu dia akan menutupi dinding-dinding alveoli ataupun bronkus ya. Nah, dia di dinding-dinding itu kan menempel. Ini saat ini yang memang menjadi momok lah kalau kita bilang Pak Puji. Situasi bagaimana pandemi ini terjadi, ternyata juga memang tumpukan dahak pengaruh. Jadi problemnya itu. Dahak yang muncul itu kemarin yang luar biasa sejak awal pandemi kan kita lihat ya. Dari dahak yang pertama itu berbeda dengan yang terjadi kemarin itu yang lonjakannya sampai luar biasa. Karena cuacanya berbeda. Awal pandemi itu tidak ada cuaca seperti kemarin. Kemarin itu kan musim panas. Betul, ya. Di musim panas matahari dan bumi itu berada di titik terjauh. Jadi hawanya dingin di musim panas. Nah, itu kecampuran berapa patogen masuk jadi satu. Sehingga pengobatannya itu mengurai satu demi satu. Maka waktu itu kita sudah memprediksi ini pasti akan terjadi lonjakan yang luar biasa dan kematian yang banyak. Karena ini adalah musimnya penggali kubur. Terutama musimnya penggali kubur yang sifatnya tahunan, yang tidak muncul dalam setahun sekali ketika terjadi perubahan musim. Itu seperti itu. Nah, ketika ini sudah lewat, kita prediksi ini mesti akan turun sekali lonjakan daripada pandemi itu. Betul kan? Betul. Nah, akhirnya terjadi hampir 90% itu cepat sekali nih Pak. turun. Karena perubahan cuacanya ini kan kalau berubah. Betul. Kita lihat regulasi PPKM juga mulai di beberapa tempat, beberapa kota mulai turun. Iya, karena itu perubahan itu. Terus betul. Hari ini musimnya berangin yang kuat karena terjadinya mau perubahan dari musim kemarau menuju ke musim hujan. Nah, perubahan ini terjadi tekanan di mana yang tinggi membawa unsur air kepada tekanan yang rendah di mana musim kemarau ini kan tekanannya rendah. Nah, perbedaan tekanan ini menimbulkan angin yang sangat kencang dan angin ini tidak seperti biasanya pada tahun-tahun yang lalu. Nah, ini menimbulkan juga persoalan yang baru. Nah, itu makanya penanganan pandemi ini salah satunya dengan memperhatikan perubahan cuaca. Maka obatnya itu berbeda dari waktu ke waktu. Nah, sahabat sehat dimanapun Anda, prinsip-prinsip ini ternyata harus komprehensif.
Karena data-data yang Pak Puji ungkapkan ini sebagai sebuah analisa, rangkaian analisa yang tidak serta-merta muncul ya Pak. Iya. Tapi betul-betul itu bahwa ada iklim. Memang kita lihat, saya melihat sendiri Pak Puji, ketika ada musim batuk itu seperti musiman memang Pak. Makanya ini ketemu nih, Insya Allah. Jadi memang ternyata musim itu menjadi sangat berkorelasi sekali terhadap timbulnya beberapa gejala penyakit ya Pak Puji ya. Ditambah lagi pada aspek-aspek lifestyle itu ya Pak, konsumsi nutrisi. Nah ini Pak Puji, di tengah masyarakat juga memang batuk ini, kalau kita perspektif tadi ketika dahak itu hadir di tenggorokan, berarti kalau sahabat sehat holistik dimanapun berada tidak memperhatikan ini, tentunya keadaan lendir itu akan terus berada kalau tidak memperhatikan aspek-aspek itu dan tidak datang dalam hal ini penanggulangan secara holistik. Pada akhirnya lendir itu akan datang dan hadir terus di tenggorokan yang pada akhirnya iritasi ya Pak ya, pada akhirnya nantinya. Jadi kalau dia patogen, dahak disebabkan patogen, betul, ya. Maka ramuannya adalah yang mengusir patogen itu. Mau patogen dingin, lembab ada sendiri, mau patogen lembab panas ada sendiri. Tergantung cuaca itu tadi ya Pak ya. Cuaca dan kondisinya. Dan lifestyle konsumsi makanan. Bisa jadi ya. konsumsi makanan atau cuaca. Maka ya. membuang dahak karena cuaca dengan pola makan itu agak berbeda. Berbeda. Walaupun agak sedikit bisa dikombin, tapi baik, nanti punya spesifikasi sendiri. Itu yang pertama. Betul. Kemudian ketika dia defisien, kasusnya defisien, bukan pakai pembuang dahak sebenarnya, cukup dengan penyebabnya. Misalnya defisien itu mungkin sahabat holistik belum kondisi lemah gitu lemah ya, di dalam tubuh. Misalnya dia kekurangan energi kurang. Paru-parunya ininya kurang, jantungnya denyutnya juga kurang, itu namanya fungsi Ini energi. akan banyak lagi Pak, sahabat sehat akan banyak lagi penjelasan dari Pak Puji bagaimana nanti kalau membahas dari sisi orang ini dengan gangguan batuk ini, belum lagi dia kurang olahraga ya Pak ya, belum lagi dia secara psikis orangnya introvert, tertutup ya Pak. Nah ini perspektif dijelaskan dulu Pak Puji. Nah ini ketika dia energinya lemah, maka obatnya tonikum. Kecuali antara kelemahan energinya dia dengan patogen batuk yang terbentuknya sama kuatnya muncul, maka obatnya dua, tonikum sama pembuang dahak. Nah kalau dia masalahnya kekurangan cairan, ya cairan kurang, darah kurang, sehingga paru-parunya kering, maka terjadi batuk, sesak, dahak keluar susah, kuning pekat, susah keluarnya. Maka ramuannya adalah pemberi cair, membuat tubuhnya itu bisa menangkap cairan lagi. Atau dikasih makanan yang sifatnya melembabkan paru. Nah, kalau dahaknya itu juga lengket dan banyak, berarti ada dua, dia dikasih cairan dan diberi ramuan pembuang dahak yang sifatnya untuk membuang kepekatan pada dahak tadi. Jadi itu yang dikerjakan. Terus ada pertanyaan lagi ketika ini mungkin ada sedikit perbedaan persepsi cara pandangnya. Misalnya nah itu kan kalau musim cuaca itu kan flu itu kan virus. Kan melihatnya di virusnya dari sisi itu tidak salah sebenarnya. Nah kita melihat dari sisi penyebabnya. Sekarang pertanyaannya, virus itu punya nggak tempat media untuk hidup? Kan virus itu butuh media untuk hidup. Nah tubuh ketika dalam situasi cuaca tertentu terus tubuh itu kemudian berubah menjadikan suasananya memungkinkan untuk hidup virus itu, dia berkembang. Tapi ketika dia cuaca sudah berubah, tubuh juga berubah, virus itu tidak signifikan lagi berkembang di situ. Nah, kedokteran itu melihat virusnya, jumlah angkanya, kita melihat tubuhnya. Nah, artinya kan sama, hanya perbedaan persepsi saja. Bagaimana Pak Puji dengan pendekatan ilmu kesehatan holistik agar si virus ini tidak nyaman di tubuh kita dengan bagaimana tubuh kita mengembalikan pada keadaan fitrah. Contoh kayak gini, ini piring, ada banyak semut. Satu sisi kalau kita ngusir semutnya itu bisa pakai semprotan sesuatu yang membuat semut itu mati, tapi mengotori.
Dengan melihat oh semut datang karena makanannya sudah dingin, kita panasi aja bawahnya. Kira-kira semutnya pergi nggak? Makanannya bersih nggak? Iya. Nah, itu aja. Masya Allah. Teman-teman, sahabat sehat holistik, ada lagi beberapa poin. Udah poin terkait nutrisi, poin terkait cuaca, kemudian yang ketiga poin terkait tadi tubuh defisiensi itu ya Pak. Kemudian juga defisiensi itu lemah, energinya. Gitu. Ini jadi satu kesatuan bahan analisa yang memang komprehensif ternyata Pak Puji. Ini kan fungsi holistik ya Pak. Ya sebenarnya holistik itu melihat dari berbagai sisi dengan bahasa yang sederhana. Iya. Sebenarnya mau dibahasakan dengan bahasa yang rumit ya bisa, gitu bahasa sederhana bisa. Cuma saya cenderung lebih suka dengan bahasa yang sederhana, mudah diterima. Betul. Maka teman-teman di kedokteran, teman-teman kita di kedokteran tinggal membahasakan dengan bahasa mereka. Tapi inilah perspektif holistik Pak Puji ini yang saya kira ini menjadi satu perspektif yang saya kira berbeda dari holistik yang ada. Dan sahabat sehat holistik dimanapun Anda, perlu teman-teman sahabat sehat holistik ketahui bahwa disiplin keilmuan holistik Pak Puji telah dikembangkan juga saat ini bekerjasama dengan Universitas Patriarka ya Pak. Yeah. Kalau tidak salah sudah berjalan angkatan pertama ya Pak ya, dan itu terlegitimasi sertifikasi internasional. Jadi ini sangat menarik tentunya. Nah ini coba akan kita masuk Pak Puji, bagaimana akan memberikan satu sampel begitu ya, satu kasus batuk yang nanti dilihat dari berbagai aspek Pak. Bagaimana apabila seseorang dengan batuk keadaannya defisien ketika cuaca hujan nih, saat ini musim hujan, dan nutrisinya misalkan dia senangnya vegetarian gitu Pak. Nah, sebagai salah satu case, dan mungkin ada salah satu produk untuk penanggulangan ini Pak. Kalau defisien misalnya dia defisien ya dia tanpa nanti defisiensi pembagiannya banyak. Banyak juga Pak, lemah gitu ya. Jadi defisiensi dengan mudah terserang cuaca, angin, kemudian terjadi batuk karena cuaca. Jadi karena lemahnya tubuh, dia mudah terkena cuaca yang dingin, ada serangan misalnya hawanya dingin, cuaca dingin, dia terkena batuk, sesak. Kita punya produk yang namanya tonik 5 rasa, khusus untuk itu. Tapi ketika dia anak kecil misalnya atau orang dewasa, banyak hanya dahak saja yang membuat dia batuk tanpa ada ini karena patogen. Betul, ya sudah madu peluru kita kasihkan sudah cukup. Termasuk anak kecil yang batuk-batuk diobati nggak sembuh-sembuh karena banyak dahaknya. Begitu dikasih 2 kali 1 sendok teh atau ini, dia sudah membaik itu. Dan tadi perspektif mengembalikan tubuh ke dalam keadaan fitrah juga menjadi bisa dengan penanggulangan herbal ini ya Pak. Bisa. Baik Pak Puji, terima kasih banyak waktunya bincang sehat kita bersama pakar kesehatan holistik. Semoga Pak Puji sehat selalu dan kita akan kembali bersama di episode berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.